Ih muonz yie aengx doqc Cuotv I^yipv Sou daaux jienv wuov hnoi doqc jiex daaih wuov oc. Naaiv se hoqc nzaangc hnangv. Hnangv naaic yie doqc donc nyei bun mbuo mangc gan jienv mingh orqc. Cuotv I^yipv da'3 zaang da'1 mingh taux 22 yiemc. Hoc dauh gorngv, Mose buatc douz yiem ndiangx-dorn fomv. Da'1 yiemc. Mose tengx ninh nyei ong-daa, Mi^ndien Mienh nyei sai mienh, Ye^to, goux ba'gi yungh caux yungh. Mose horngh yungh jiex deic-bung-huaang mingh fai bung maengx taux Tin-Hungh nyei mbong, Holepv. Da'2 yiemc. Yiem wuov Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv hnangv guaax douz yiem ndiangx-dorn fomv gu'nyuoz. Mose buatc douz yiem wuov ndiangx-dorn fomv mv baac maiv buov qui. Da'3 yiemc. Mose yiem hnyouv hnamv, Aa, yie mingh fatv deix mangc gaax naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic. Douz weic haaix diuc maiv zieqc ndiangx-dorn fomv? Da'4 yiemc. Ziouv buatc Mose mingh mangc, Tin-Hungh ziouc yiem wuov ndiangx-dorn fomv heuc, Mose aah! Mose! Mose dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Da'5 yiemc. Tin-Hungh mbuox ninh, Meih maiv dungx daaih gauh fatv aqv. Oix zuqc tutv nqoi heh. Meih ih zanc souv jienv naaiv deix dorngx se cing-nzengc nyei ndau. Da'6 yiemc. Yie zoux meih nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, se Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh. Mose ziouc buang jienv hmien, gamh nziex maiv mangc Tin-Hungh. Da'7 yiemc. Ziouv gorngv, Yie buatc yie nyei baeqc fingx yiem I^yipv Deic-Bung siouc nyei kouv naanc. Yie yaac haiz ninh mbuo heuc laaix ninh mbuo zuqc gong-bou-bieiv hoic ninh mbuo. Yie hiuv duqv ninh mbuo nyei kouv-zingh kouv-latc siem nyei. Da'8 yiemc. Yie ziouc njiec daaih njoux ninh mbuo biaux ndutv I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev, oix dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung biaux mingh yiem norm longx haic, jangv haic nyei deic-bung, benx norm ndau-touv longx nyei deic-bung, se maaih Kaa^naa^an Mienh, Hitv^tai Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Be^li^si Mienh, Hi^wai Mienh caux Ye^mbutc Mienh yiem jienv nyei deic-bung. Da'9 yiemc. Ih zanc yie haiz I^saa^laa^en Mienh nyei qiex taux yie nyei m'normh mi'aqv, yaac buatc ninh mbuo zuqc I^yipv Mienh hoic duqv kouv haic. Da'10 yiemc. Ih zanc yie paaiv meih mingh Faalo Hungh wuov, oix meih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, cuotv I^yipv Deic-Bung. 11 yiemc. Mv baac Mose gorngv mbuox Tin-Hungh, Yie benx haaix nyungc mienh cingx haih mingh taux Faalo Hungh wuov dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung? 12 yiemc. Tin-Hungh gorngv, Yie oix caux meih yiem. Naaiv zoux jangx-hoc bun cing yie paaiv meih mingh, meih dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Meih mbuo oix daaih naaiv norm mbong zaangc yie. 13 yiemc. Mose gorngv mbuox Tin-Hungh, Se gorngv yie mingh taux I^saa^laa^en Mienh wuov, yie gorngv mbuox ninh mbuo, Meih nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh heuc yie daaih lorz meih mbuo. Se gorngv ninh mbuo naaic gaax yie, ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc, yie oix zuqc hnangv haaix nor dau ninh mbuo? 14 yiemc. Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, Yie nyei mbuox heuc Yietc Liuz Ziangh Jienv Wuov Dauh. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, mbuox heuc Yietc Liuz Ziangh Jienv Wuov Dauh paaiv yie daaih lorz meih mbuo. 15 yiemc. Tin-Hungh aengx gorngv mbuox Mose, Oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, se Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, I^sakc nyei Tin-Hungh, caux Yaakopv nyei Tin-Hungh, paaiv yie daaih lorz meih mbuo. Ziouv se yie nyei mbuox weic yietc liuz. Oix zuqc jangx jienv hnangv naaiv nor heuc yietc doic zunh jiex yietc doic. 16 yiemc. Meih oix zuqc mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox daaih gapv zunv gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, se Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh, hinc cuotv daaih bun yie buatc. Ninh gorngv, Yie samx mangc meih mbuo yaac buatc meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zuqc ninh mbuo hnangv haaix nor hoic meih mbuo. 17 yiemc. Yie laengz dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, biaux ndutv meih mbuo nyei kouv-zingh Kolatc. Yie oix dorh meih mbuo mingh yiem Kaa^naa^an Mienh, Hitv^tai Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Be^li^si Mienh, Hi^wai Mienh caux Ye^mbutc Mienh nyei deic-bung, benx ndau-touv longx nyei deic-bung. 18 yiemc. I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox zungv oix muangx meih nyei waac. Meih caux naaiv deix mienh gox oix zuqc mingh I^yipv Hungh wuov gorngv mbuox ninh, Ziouv, Hipv^lu Mienh nyei Tin-Hungh, daaih lorz yie mbuo. Ih zanc tov bun yie mbuo mingh wuov deic-bung-huaang buo hnoi nyei jauv-dingh weic ziec bun Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. 19 yiemc. Mv baac yie hiuv duqv I^yipv Hungh maiv kangv bun meih mbuo mingh cuotv liuz, maaih domh qaqv nyei buoz aapv ninh. 20 yiemc. Yie oix sung yie nyei buoz cuotv yiem I^yipv Mienh mbu'ndongx zoux camv-nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic. Nqa'haav hungh diex oix bun meih mbuo mingh. 21 yiemc. Yie yaac oix bun I^yipv Mienh taaih meih mbuo. Meih mbuo cuotv nyei ziangh hoc ziouc maiv zuqc kungx-buoz baeqc zaux nyei mingh. 22 yiemc. Dauh dauh m'sieqv dorn oix zuqc tov juangc laangz juangc biauv nyei I^yipv Mienh nyei jiem, siou-setv, nyaanh, siou-setv caux lui-houx bun meih mbuo nyei dorn. Meih mbuo nyei sieqv zorng jienv hnangv naaic, meih mbuo ziouc zorqv I^yipv Mienh nyei ga'naaiv guaatv jienv mingh nzengc aqv.